Koman i lé La Rényon ? Salut les amis, salut à tous. Alor, ojourdui, de koi nou koz ? Ojourdui, nou koz in sizé sérié. Souvan, les amis, na dé pèrsone, i ariv azot dé shoz dir dan la vi. Zot i pèrd zot travay, na in manm prosh de zot fami i désèd, in séparasion, tousa koi, dé shoz, dé gro shoz pa fasil a zéré, ki ariv dan la vi. Koman réazir fas a sé sitiasion ? An promié, mi diré azot, i fo pa zot i apitoy azot si zot sor, zot i anfèrm azot, zistoman. Lé natirèl sa, in, lé jan na tandans a ranfèrm azot si zot sor, si sak i ariv azot, ke lété totalman inprévi, dépan pa de zot, koi. Tousa. Mé an fèt, i fo fèr tout le kontrèr. Dé ki ariv aou kékshoz konmsa, olié de ranfèrm aou, i ariv aou in gro pépin dan la vi, i fo bouzé. I fo bouzé, les amis. I fo mèt aou an mouvman. An fèt, ékout bien, les amis, sé le mouvman ki kré de lénèrzi. Fo ou lé an mouvman pou avoir de lénèrzi. É si ou néna de lénèrzi, ou pé trouv dé solision o problèm, ou pé mié zéré lé sousi ki tonm si ou é tousa. Mé si ou na okinn énèrzi, out moral lé o pli ba, ou pé pa zéré sak i tonm aou si la figir. Donk, i fo ou lé an mouvman. Pran out baskèt, in gro zafèr i tonm dési ou, kèlkin i mèr, ninport koi, in, ou pèrd out travay toudinkou, le landmin, ou lé o fon di trou, dan le trou noir, totalman, poin pèrsone, ou di, ou poin pèrsone i gingn èd aou, trap out baskèt, mèt sou out pié, alé marshé, bouz. Bouz, mon ami. Sé konmsa ke lénèrzi va revenir pti a pti dan out kor. É kan ou nora de lénèrzi, ou va pouvoir mié fèr fas o problèm. I fo pa ou anfèrm aou, zistoman. Ne sirtou pa anfèrm aou. Kan ou anfèrm aou, ébin, ou replonz aou ankor plis dan lé sousi, dan lé problèm ki vien tonm dési ou. Donk, les amis, ékout bien, mi répèt, sé le mouvman ki kré de lénèrzi. É kan ou néna de lénèrzi, la, ou pé mié fèr fas o problèm. Lé valab dan tout lé domèn de out vi. Mèt aou an mouvman. Dé ke néna in problèm, mèt aou dé mouvman. Si ou na dé zami ou de la fami, alé voir. Alé voir, bouz tout de suit, alé voir. Mé atansion, alé voir lé zami, lé jan vréman ki pé rékonfort aou, pa lé jan ki ashèv déprim aou. Non. Si sé konmsa, ou pran out baskèt, mi di aou, ou pran out baskèt, ou sava marshé. Alé dan la ri, ou mont, ou désann, alé marshé, alé fé in gran randoné, mi koné pa. Tu vois, mèt aou an mouvman. Le trik, sé ke i fo mèt aou an mouvman. É mi di pa rès dan la kaz, rès anfèrmé, pas balé, fé le ménaz partou. Non, la, sé konmsi k'ou rès anfèrmé mèm dan out kaz. Out kaz lé konm in prizon. Donk, non. Sort, fo ékstérioriz aou, fo mèt out kor, fo out kor lé an mouvman. Kan out kor lé an mouvman, la, ou retrouv de lénèrzi. É mi répèt, avèk de lénèrzi, ou trouv dé solision o problèm ki tonm aou dési. Ok, les amis, retien bien, dé ke zot néna in sousi, in gro sousi, le ti kopin, la ti kopine, le mari, la fanm la kit aou, toudinkou ou pèrd out travay, in manm prosh de la fami i désèd ou i gingn in maladi trè grav, i afèkt aou, tousala, ébin, mèt aou an mouvman. Mèt aou an mouvman. Sé in konsèy ki vo de lor, les amis. Mèt azot an mouvman. É de mèm, an se moman mèm, mi koné na dé pèrsone ke lé dan la difikilté, zot i trouv pa dé solision. zot i rès solman, zot sèl rékonfor, zot i rès solman dèrièr zot ordinatèr, dèrièr Facebook ou ot. Ébin, fèrm zot lordinatèr, mèt zot baskèt, mèm si zot lé pa dé sportif, et cetera, in, alé marshé dan la ri. Alé marshé, balad azot dan zot kartié, alé dan in lot kartié, balad azot, zot va rotrouv de lénèrzi, lézami. Sé konmsa ke si zot na lénèrzi, zot va trouv dé solision o problèm ki ariv. Mé, mèt azot dan zot tèt ke la vi lé pa fasil. La vi lé pa fasil é ke lé problèm lé normal. Donk, trouv de lénèrzi, mèt azot an mouvman pou trouv de lénèrzi, pou fé fas o problèm ki ariv azot. Voilà, lézami, pou sèt ti vidéo. Konm dabitid, sak lé pa aboné, abone azot a sèt shèn. Sak i rogard sur YouTube, mèt amoin in gro j'aime, partaz la vidéo, sak i rogard sur Facebook, et cetera. Fé konèt in pé sèt shèn. Sé in shèn diféran dé zot. Donk voilà, lézami. Donk, mi di azot, ciao lézami, nou rotrouv dan in proshèn vidéo. Alé, ciao.